מוהרא"ש האט דעמאלטס געזאגט, ס'דא זייער אסאך ישיבות וואס בחורים זענען פארפלאמט פאר די ישיבה, שטופט אריין די בענקל פון זיין ראש ישיבה, שלעפט ארויס די בענקל פון זיין ראש ישיבה, עפנט אויף די סידור פאר זיין ראש ישיבה, מאכט צו די סידור, שוין, גייט ארויס פון ישיבה, גייט אריבער א שטיק צייט, און וואס האט ער? ער האט געלערנט דארט אין ישיבה. דו וועסט מאכן אזא זאך, זאגט מיר מוהרא"ש, דו וועסט מאכן א זאך אז די תלמידים פון ישיבה וועלן קיינמאל נישט אפלאזן די ישיבה. ווי זיי אויסלערנען א וועג צו לערנען. נעמען א משניות, נעמען א חומש, נעמען א גמרא, ווי ער איז קען ער דאס טון. ער וועט זיך צוקלעבן צו דעם. איז ווי ער וועט גיין, ווי ער וועט אנקומען, ווי ער וועט חתונה האבן, ווי ער וועט פארווארפן ווערן, וועט ער אלץ בלייבן מיטן רבי'ן, מיטן ישיבה. לייג אריין אין די בחורים סדר דרך הלימוד, גיב זיי די, ווייז זיי די געשמאק, די טעם פון די הייליגע תורה. לעולם יעדע בחור'ל, יעדע יונגל, די נשמה וואס א מענטש האט, צי צו תורה, צי צו קדושה, צי צום אייבערשטן. מען פרובירט, ס'גייט נישט, פרובירט נאכאמאל, ס'גייט נישט, פרובירט נאכאמאל, ס'גייט נישט. כיתה ה', כיתה ו', כיתה ז', כיתה ח', פארשטאנען, דא א שטיקל גמרא, דארט א שטיקל גמרא. ער זעט נישט א וועג ווי ער קען גיין מיט דעם, ווי ער קען לעבן מיט דעם. ישיבה קטנה, ערשטע כיתה, קומען נאך מיט א פרישקייט, כיתה. ס'גייט נישט. מגיד שיעור לעבן, ס'גייט נישט. משגיח לעבן, איך וויל זייער שטארק, ס'גייט נישט. נעם דעם דרך הלימוד, זאגט מוהרא"ש, לייג עס אריין אין בחורים, יונגע בחורים. נעם דעם טעם פון משניות, די טעם פון משניות, עיקר איז אריינלייגן משניות, נאכדעם גמרא, זאג משניות, זאג פרקים משניות, זאג גמרא. דער בלייבט שוין צוגעקלעבט פאר די גאנצע לעבן מיט די תורה. וואס עס זאל נאר געשען מיט דעם, זאל זיין יום טוב, זאל יום טוב אריבער גיין, זאל ער זיין אין ישיבה, זאל ישיבה אריבער גיין, זאל ער זיין אין כולל, יעצט איז שוין נישט קיין צייט פון כולל, יעצט איז שוין א צייט וואס מ'דארף ארויס גיין אין די וועלט, ברענגען פרנסה. ער האט א וועג מיט די תורה, ער לערנט אביסל חומש יעדן טאג, ער לערנט משניות, ער לערנט גמרא, אחד המרבה ואחד הממעיט, איינער קען אביסל, איינער האט אסאך צייט.